Rarararara, nā Pāpā i tono mai kia tiki mai au i ngā kūmara. Ah! Kia tūpato e weto e, kua paru katoa o kūmara ināianei. E mea ana koe, kātahi anō i kiria i te whenua tonu. Ngā! Taihoa ka kitea pēea te nui o tō māia i tō tūtakinga ki tō māua hoa, e. He aha tāu? He koretake noa iho kōrua. Oh, Pāpā, e whai, tēnā kōrua. Engari anō tēnei, nā rātou i E tono. taku iramutu, kua pōraru nei koe me te whawhai ki ngā nanakia rā. I pau tō māua kaha kia tika o akoranga ki te kāinga, engari tē whai hua. Engari, engari! Ka nui tēnā, me mutu te whawhai. Kāre tō pāpā i whakaako i te kangawhi ki a koe kia hono atu koe ki ngā rōpū nanakia. Engari e whai! Turituri! Haria tēnei, tahitahia te papa ki waho. Ai e whai. Me mutu rawa ngā whawhai. Hōhā te tahitahi. He aha te take o te ako kangawhi mēnā Kāore e whakaaetia kia whakamahi. Tēnā, tirohia tēnei, ko te weto keri kūmara. He aha tō kōrua hiahia, heahea mā? Kāore au mō te whawhai anō mēnā ko tērā te hiahia. Tēnā pea he kōrero anō tā tō māua hoa. Tēhea hoa, ko kōrua anake ki konei. Ka inga koe i tēnei wā e weto e, e koretake rawa atu koe ki te kanga wū. Āe, āe, e mea ana koe. E koretake anō hoki tō pāpā. He aha tāu? I mea atu au e koretake te kanga wū o tō pāpā me te mea nei e kai keri kūmara noa iho. E kore rawa tētahi mō te whakaiti i taku pāpā! Aaah! Me tūtaki mai koe ki taku oa, te kiwi koura! He ao anō te rā, engari kua tō te rā ki a koe. Te wero o te ūpoko hono! Ka hoki mai au, ka hoki mai, māku e whakangaro au mea katoa. E kore rawa tō whaea e whai wāhi ki te whakamaru i a koe, nāku te kī, ka whai utu ahau. Auē, e whai, kāore au i te mōhio he toki koe ki te kangawhau, te mutunga kē mai. Ā kāti, tēnā, he kōrero anō au. Taku pouri e whai. E taku tīpuna. He pai katoa ngā mea ki konei, kāore he raru. Nāku te kī, ka whai utu ahau.